Hello, is mis cuiva agus fáú ráis heag streisagam an seo ar Bloc agus mé tuairt fin dúchlan a bheith im veigeáin ar fan mísa. Iniu tá gal cin duna ginger veigeanathe is fearlam a heisman Steve. Burger lintili le hanlan trati spísra. Dús duna burger bei lintili, pepper jarga, carriage, onion, garlog, olalas na graine, livin a mascia, pepper héan, paprika jatia, paprika, puree trati, pepper agus salan de. Gin na lintili a hocrail le chrín de finte de isce té agus trín de isce fuair a chunaí sílarthú agus cur tiú isce lofa masca. A adas an na lintili I cocrail gin na pepper, carriage, onion agus garliog a dhearú in na bísaí buga agus gin de ricu leis na spísrí ar fad. Tásaí ar an anlan trati spísre an sin. Siar de bheith stíhort na canna de chréti, puree trati, onion, garliog, pepper jarga, chili, paprika, calaga paprika, paprika jatia, pepper agus salan. Den na onion agus pepper a ricu agus an sin chur na spísrí lá agus an sin an canna de chréti agus an puree trati. Nuirt na lintili cocrailte chur na glasrí isteach agus masc le chéile iad, blas le fecail an bhfuil tiú salan de. Jen semlín a vascu le pepper héan agus salan. Nuair tá an mascan de lintili agus glasrí níos fuaire jen líhridí buga agus chuntaí in san semlín iad. An ballas fearr leis na burger lintili seo a hocrail ná iad a ricu ar hiú a bhain agus nuair tan tíú sin dun chuntaí hartíad agus cursan ainiad ar fá cúg uamate dhéag. Is mailam na burger seo ihe leis an anlan trati spísre, rís agus broccoli. Ginger cinlín éagsúil a omlan blasta, de silgam go muna sibh sultas, go dtíon cheadaí Chanella, slán!